Әсәмлі кумбалачықлар, қош келдіңіз менің каналыма. Бүгін мен істейм көзір авада япақ рәсім. Баялармен, мефірчілермен, мүсінен. Кәғыр, маңым дәуле, нәсінді, керек, өлем, нәсінді. Тақта. Деме, анда кейт қояйсын, менде фірчілермен боялармен рәсім япайсын. Шын мен басадам рәсім япмақ. Мен стим япмақ деніз, күнеш венда байрақ. Мен башылайым. Мені фірчі, ауыйық біз ко. Бірінші біз ауыйық. Қойыма бейік, қойыма бейіна біле епайық. Дәнші мен қойыма бейік керек. Бағыдан құрчыны керек әді. Мені сұрамыз. Балачықлардан себе чоқ-чоқ-чоқ дәсімдер япмақ. Өмпек. Үнді ауын бала баған фұрчы. Ауын қойу мафи. Е, япайым. Мана, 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 мана. Мана, бағыңыз, нәсінді бір. Бле-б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 ле
миновал Пегозель. Вырез им я мага. Мама, начнем с кем я тебя назову? Сикара. Пен кеду. Тендавым Сикарам была банджо. А вы мен. Конечно. Манакулей. Мен сізге аудаттым. Кунеш көлмей. Ну, нақты. Тек сізге кулей. Кулей, кулей, кунеш чех кулей. Мында тигран. Хаю, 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 хара. Хара, хара, хара. And the rest of me there. In the best of me, the English of me, the best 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 of me, Ауыр. Бұзым байрақ мазын туыз.
GPS. Kim GPS yapay kok. Montiyor kok. Tamha bizde kaysa tüştü olacaklar. Sülen ısmanacı. Dağırı kim sülen ısmanacı. Sarı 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 sap sarı. Sarı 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 sarı. Balacıklar, aziz nasanda. Si. Burada hacıha. Ama balacıklar, bilin bana bakayım. Siz onu bilirsiniz. Nedir o? Biyaz ama hardegül. Tatlı ama baldegül. Nedir o? Sayarım on adres. Bir. Eki. Uç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz, on. Kim doğru aydı? Yazınız bizge kanalımızga. A kimdan doğru aytmadı? Men sizge söylerim. Bu şeker. Yaz ama hardegül. Şeker beyaz, beyaz. Tatlı ama bal değil. Bal tatlı ve şeker tatlı. Nedir o? Şeker. Kim doğru aydı? Bilesiz ne olacak? Faydalı alma. Yaşı balacıklar. Nasıl gösteriyor? Geliniz koyum abi iyi bitire. Nasıl aldatayım yok. Bir fırçı al. Yürük biz. Nasıl? Ay ay ay. Bak nasıl yok. Ya. Bakınız anda. Amında. Şimbersi geldi. Ve men işi resim yapayım. Yapayım. Kim geldi? Bilmiyorum. Sen bakarım. Mikom har baba geldi. Menim. Har baba. Abikum bu baba geldi. Ne hatici kayın maçı kıçıtıldı. Menim sebe hatici imahik. Balıçıklar, siz bilesiniz? Nasında boyalar men dam yapaylar duvarları resim yapaylar. Resim yapmaylar boyalaylar. Yağıtta yapaylar resim. Çokça boya kerek bilesiz ne? Remont yapan. Duvarları dürber yapan. Kimsi dürber ay, kimsi yapay ali, gülgülü, kimsi hara yapay. Ben hara burger istedim, mesela daşı. Hara burger. Başkalarda bir, bir sesimi hara. Sevmiyorum. Bir vakit sevmiyorum hara. Olayım sizge. Обычно не подействует.
чтобы хорошо сел мих. Я шел до тимбалачхлар, сазы хормас, мен хорошо пек сел мне. Меня увы заставить. Хочу мен, оле. Тимбалар. Ай, танцары, кирик, мана, танцары. А че он клар? Танцары, кирик, мана, танцары, кирик, мана. Бубезде, мана. Шин-шин балач хлам, бельчок. Бо я там хану с нептом. Та ях керек олмақ, та ях керек олмақ. Мана, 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 мана. Мана чоқ жәбен дейді. Ишинену қойярым, бекелерім, дан бір ший япмаға. Бағыңыз баға чықлар, біз шын яптық байрағы, вешін, мен япаджам, дандыргасын. Күнеш мен, бүгім. А не чу баға чықлар бізге япмамақ? Шын де хыш, мен ұлым. А мен япайым яздық шырен, мен стендан хыш япмақ. А не чу, мана не олмай? Я хода тем балачхлар аул. Шин бис хыш я пара. Хыш. Сирмляса санда. Хыш. Бис я парах. Хардан баба. Шинмен сирлерин сизге шир хардан баба. Хыр усты де топланып. Дарбеш бала дун саба, көмірден көз хаш салып, ясадық бір хар баба. Бұрын қойдық хар топтан, дүнтен мұйық, сахал сач, көрсенен тарафтан, дерсін бұхар пек тұрач. Безіндірдік әр яқтан, да яқ бердік әліне, егер бақсам ұзақтан, жүрген кебі көріне. Мене, бұш ер хабаба үшін. Мен үшін балачықлар. Сіз білесің асында. Асында. Құшта чоқ. Бияс әр үшін. Бияс, бияс, бияс. Айлерін сізін ауы бұзғу. Қырмызы. Аяс еде. Бақшыз кетігіре. Алдатты мен сізі балачықлар, аяз деде йоқтыр, аяз деде йоқтыр, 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 ой. Йоқтыр, аяз деде сіз, сіз бөліңіз, аяз деде йоқтыр. Мен чоқ чабия салдым, қорымсын. Абьяс так корунный. Ай. Ой, ой, ой. Ох. Да сахарда не текли. Обуведи. Бухай. Да бах. Сам. Эргер демона. Харбаба. Ен хуран тадайын, ну, насында, ой, не қалды, шын, шын баба чықты. Шын баба чықты, шын, шын. Пек, я бұрта хочу. Кімнен беклерді? Мамын дайым!
Неси без тохтанах ма. А, харбаба. Харбаба, харбаба, хорошим для тохтана. Бала, дон саба. Бала чхлара, сидлятся с ней, а? Не день я была. Менсис гесолиум хышу. Бізге кетірі чоқ насында. Қар мені ойынымақ. Бізге кетірі хуманч. Оле, нұмір сені кетірмей. Кем сеумей құш. Мен сеумей құш. Бар ба, бір ба. Білесіз не? Мен сеумей мектіме қастайым. Ве мен білем. Сесепіз сеумей қастайсыз. Хышта оба япмах, харбаба, чаналарда юрмех, чапмах, дезмех. Хартофу омай ойнамаха, ях, астайсын. Менде харбаба, уйбек бөзел сөйу. Я была бхан сюда. Я бы имела чхлар. В шоурах, где была банхар баба, я бы мах. Я дойду. Ну, кордом, али, все, не брать. Балабан, балабан, все, на кордом, баркиве. У них хара. Я дохав деньги. Эллер, хор, бабада. Керек олмақ дөл бөр сүйлары, де ұзын сүйлары. Мана бақын ұстасын дөл бе, қар баба. Қайсы түсте бірақ біз. Құшта олмай, олі көзлер бізді. Насында, білгілі. Мамей көз, олмай жоқ, жоқ. Ай, на ходор чох суанда. Менде хауч, хауч. Ай-яй-яй-яй. Хауч хайсы тусе бізде. Портакал, портакал, портакал. Мана. Е, бұрыну, бірақ қабабу. Анын ағысы керек олмақ? Анын ағысы бізде әпмізде гүл-гүл. Лағыс. И он, если он, да, если без, если без ди, гуль-гулю ахас. И он, да, овачок. Харбаба ушуй, не он накидывает мах. Мем, блин, ушуй, мясо, без гекерек. И гекерек харатус. Ну, белиса с нечун, нечун. Венечун. Харатус бізге керек пек. Мұны тикарын. Біз япай қану қалпа. Мұры. Ой. Ай, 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 ай. Чоқчәне харбабы ебендей. Балачықлар. Сіз қорқпадыз. Мұнасын олдым, але епкейм. Охо-хо, бяха баба! Им! Мана балачхлар шынь бэс. Я пырях дам бэсым. Балачхлар, асэн, асэс, олымецызге бур. Ну, келіңіз бізім әумізге, де біз сізден видео шығарарық, де ойнарық текірін. Келіңіз балачықлар, языңыз бізім видеоларымызға, насындан ресімлер ауын епмақ. Мен шындан бөлмейм қайсы ресі епедем.